Maske siqala apha ke tata. Ugudlula isikhakha eligama lika gudlula isikhakha livelaphi? Igama elithi Godlula isikhakha dalinikwa ePort Shepstone nase Flagstaff ngabantu endandibancedile. Ikhona iOdi ebenike ndanayo A3 endandiyiphiwe yindoda eyasePort Shepstone endandiyiphilisele umkayo ngecancer. Sele ekhalalwa ngogqirha ndamphilisa lo mama waphakama wathi la tata bese kuhlekwa ugudlule isikhakha kwasala idemeshe ngathi mina ndiyogudlula isikhakha kuvela idemeshe ya hayi cabanga tata hayi ke dokufumene ke ngoku ndiyacinga uba ngaba mhlawumbi nomuntu ke ongamaziyo ugudlula isikhakha kuvela idemesha utsho wa understanda abantu tata bayakuncoma kakhulu ngomsebenzi wakho kambe bendikhe ndakhutha icheck kulamakhasi onxibelelwano ya ngomsebenzi omhlo wenzayo udume kakhulu utata kambe kuthiwa umthi osuka kwaBhaca unamandla kakhulu ya kha ukusixelele ke tata ngomsebenzi wakho ndiyabona ke abaphambi kwethu kukho nenduku zakho yes ya zinduku zalapha ekhaya ezi kodwa izonduku ezibucayi zizinto ezokunyanga izifo ezingekho sekuloyweni. Once kwangena imbiza amaxesha amaninzi imbiza into eyokunyanga ukugula okudaliweyo okufana nestroke okusistroke esikliye kusistroke uqhuzula okuqhuzula zizinto ezinjalo uyazibona nesephu zalapha ekhaya ezisephu zithakwe ngendlela yokuthi kumele isuse yona isichitho isuse yona lanto ekuthiwa imgqwaliso isuse yona lanto ekuthiwa sisicwacwa yona iziphakamisela inhlanhla ngendlela ethakwe ngayo leya yabona le okay le ilanto ekuthiwa igudlula mix ngeyomama ke yona ngeyomama ngeyokulungisa omama eyokulungisa otata aba bagolozayo ingonyama silungisa ingonyama apha siyenze igusha abakanye ekufuneka kukhanywe abafazi qho kuzawulalwa ufuneka abafazi bolala kwamakhelwane ngabo la gudlula mix ngeyokulungisa bona ngegama elinye xa ubona imbiza kusube apho kunyangwa into ekungaloywanga kuyo kusisifo esinatural esifana neswekile njengoba uzibona zikhona camakho xa usithi eyomama ingaba eyotata nayo eyotata ikhona kodwa kwicala lotata sisebenzisa kakhulu udelunina ngendlela ecutshwe ngayo igudlula mix ayinosetyenziswa ngotata besikade sinayo ipowder yotata yokucupha umama ekhaya kodwa kwabonakala into ba ngoku njengoba ibingena ngocansi le powder kwabonakala uba ihambi ibamoshe apha naphaya kwimicimbi ke wasekamereni sayibona masiyiyeke la powder yotata sisebenzise udelunina kuphela udelunina ngumthi okuhlanganiswe imithi emininzi imithi efana nogobandlovu yabona imithi efana nosinama nomusa imithi efana nobheka mina ngedwa imithi efana even uzamlandela ukhona phaya kodwa isteering sayo yonke leyo mithi lento ibizwa ngodelunina yingoba sisube sifuna umuntu lo wadele konke adele ngawe konke adele abaza kukhumbula uba kunosibharikazi abo ufike betsala udadewabo endodeni bengafundi udadewabo makafocus emyenini wakhe befuna ukulawula kulamzi lo delunina ngokulungisa indoda yakho ifocus kuwidele nonina camakho that's why ke ngoku amadoda swalungisele lonto indoda isube icupha nayo umkayo ba agagame xa ibona amanye amadoda agagame xa emiswe endleleni angasoloke encuma egaxa ke ezifubeni zamanye amadoda ehaga umfazi ofuna uhambe ehaga iphele into ube ngohagiwe uhag indoda yakho kuphela
ufocus indoda ethi sorry sisi kufuneka umfazi ajonge phambili angahambe buzimpilo amadoda isube ke ngoku lo mfazi ecutshwe ngodelunina lo ndoda isube ibisele udelunina yadibana naye ebhedini emveni koko iphile kuye ngaphakathi kodwa komama udelunina kabemfaka bona bamfaka ezidrinkini angene njengomanda ngaphakathi endodeni angeni ngesondo endodeni ungena njengomanda ngaphakathi ande ngaphakathi uthi noba uyayibona intombi izapha ucinga ukuyimisa kube ngathi unkosikazi wakho lapha engathi ubumlibele ingathi ulibele uba uhamba naye uthuke kumoshakala usuku kusube kucuthwe umuntu ngomanda ngaphakathi yingako engena ngentsente yomuntu ngaphakathi yingako ehlanganisa insente akuthethwa nodelunina kayifaka ngaphakathi akonto edinga uba uthethe naye ngoba insente sobe ithethile kwahlanganiswa emveni koko angene ngaphakathi